Kei te pai te haere o ngā whakaritenga mō te whakataetae kapa haka o te motu mā ngā kura tuarua. Koira te whakatau a ngā kaiwhakahaere. Hei te mutunga o te marama nei tū ai taua whakataetae ki Whangārei, ā, kei taua hapori a Anzac Pikia. Āe, kei Whangarei Terenga Parāoa ahau, te wāhi ka raupī i te whakataetae haka ā-motu mō ngā kura tuarua. Nā, i te rā nei i kōrero ahau ki titi o ngā kaiwhakahaere mō te paunga o ngā tīkiti i ētehi wāhanga. Hei tāna, ko te mea nui kei te haere tonu te kaupapa. Maranga mai e te iwi. Maranga mai, koira te ingoa o te whakataetae ki Te Tai Tokerau. Te whakatūtuki te kōmiti whakahaere i ngā āhuatanga, ngā mahi, wērā āhuatanga, nō reira, tino pai, tino pai ngā haka haere tēnei wā. Kia ora koutou e te iwi e. Otirā kei te hurō anō te hapori. Haere haere mai rā. Haere haere mai rā. Harikoa ana te iwi, ā, kua tū mai tēnei kaupapa ki roto i a mātou. Koinei te whare e tū ai ngā whakataetae, 1,000 tāngata ka taea i roto i te nohoanga kotahi. Heoi, kua puta ngā amuamu a ētehi mō te paunga o ngā tīkiti i ētehi wāhanga. Ka taea te motu, ka taea ngā rōpū ki te noho, ki te wāti, ki te mātakitaki a rātou ake mokopuna, tamariki. Ehara he kaupapa mō ngā wāhi nunui, ehara he kaupapa mō ngā tāne nui o Aotearoa, ko tēnei kaupapa o tātou. Te tīkiti, āe, he āwamuwamu ki wētahi, ki ētahi atu, kāore he raru. Kātahi anō Te Tai Tokerau ka mutu te manaaki i te whakataetae haka mō ngā kura tuatahi. Heoi, he pai anō kei tawhiti. Ko te hiahia ko te tuatoru me kī ko Matatini, engari kua taike mātou ki te tuarua, ā tōna wā ka kite ngā hua. Kotahi anō te kōrero i te hunga whakahaere ki te motu whānui. Kei te haramai marika ngā rōpū kapa haka katoa o te motu ki Whangarei, Te Rerenga Parāoa ki Te Whare Tapu o Ngāpuhi, nō reira nau mai, haere mai. Ahakoa ko te wā hararei tēnei o te kura, kei te whakaharatau ngā kapa haka huri noa i te motu kia riro i te taumata e pupuru nei i te kapa toa, arā te kura o Rītana. Ko wai ka hua, ko wai ka tohu, a ngā wiki e rua tātou ki te ai. Scotty. NZ Pikia tērā i Whangārei.